Focos de auscultación cardíaca. ¿Qué son los puntos de auscultación? Estos son puntos específicos en el tórax donde se puede percibir los sonidos producidos por las válvulas del corazón. Estos son puntos que nos van a ayudar a evaluar la función cardíaca y detectar posibles anomalías, los cuales recordaremos con la siguiente mnemotecnia: aórtico, tricúspide, pulmonar y mitral. El primer punto a evaluar será el aórtico, que lo encontraremos en el segundo espacio intercostal del lado derecho, justo al lado del esternón. Aquí escuchamos principalmente la válvula aórtica, que es el sitio ideal para identificar los sonidos producidos cuando la válvula se abre y se cierra. El sonido que predominamos escuchar en este foco es el segundo ruido cardíaco, que corresponde al cierre de la válvula aórtica. El segundo punto de auscultación es el pulmonar, que está localizado en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo, a un lado del esternón. En este se escucha la válvula pulmonar, que es útil en la evaluación de la hipertensión pulmonar. Esta vez escuchamos el cierre de la válvula pulmonar. El siguiente punto de auscultación es el tricúspide. Lo vamos a encontrar en el cuarto espacio intercostal junto al borde esternal izquierdo, la cual nos ayuda a evaluar la válvula tricúspide, que esta es la que regula el flujo sanguíneo entre la aurícula derecha y el ventrículo derecho, que corresponde respectivamente al cierre de las válvulas auriculoventriculares, incluida la tricúspide. El cuarto punto de auscultación es el mitral. Se localiza en el quinto espacio intercostal izquierdo, en la línea medioclavicular, cerca del ápice del corazón. Este es el mejor sitio para auscultar la válvula mitral, que regula el flujo sanguíneo entre la aurícula izquierda y el ventrículo izquierdo, que representa el cierre de la válvula mitral. Vamos ahora a hablar sobre los soplos cardíacos. Estos sonidos que los médicos escuchan cuando examinan tu corazón con un estetoscopio. ¿Qué es un soplo cardíaco? Un soplo cardíaco es un sonido normal que se produce cuando la sangre fluye de manera irregular a través de las válvulas del corazón. Existen tres tipos principales de soplos: sistólicos, diastólicos y continuos. Soplos sistólicos ocurren cuando el corazón se contrae. Algunos ejemplos comunes son la estenosis aórtica, donde la válvula aórtica se estrecha. Soplos diastólicos se producen cuando el corazón se relaja. Por ejemplo, la insuficiencia aórtica ocurre cuando la válvula aórtica no cierra bien, permitiendo que la sangre regrese al ventrículo izquierdo. Soplos continuos. Estos se escuchan durante todo el ciclo cardíaco. Un ejemplo es el conducto arterioso persistente, donde una conexión anormal entre la aorta y la arteria pulmonar permanecerá abierta.